Шупашкарта хула пухӑвӗн депутатне тытса чарнӑ. Ӑна хӑйӗн ӗҫтешне вӗлерме хӑтланнӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Айӑпланакан 2016 ҫулхи октябрь уйӑхӗнче хӑйӗн партнерне вӗлерес шухӑш тытнӑ. Ун пурнӑҫӗ пирки саккуна хирӗҫ информаци пуҫтарма пуҫланӑ. Ӑна вӗлерме Свердловски облаҫӗнче пурӑнакан 28 ҫулхи арҫынна тупнӑ. Ҫапла вара 2017 ҫулхи декабрӗн 25-мӗшӗнче Шупашкар хулин Северо-Запад районӗнче 28 ҫулхи арҫын учредителе вӗлерес тесе ӑна пӑшал обрезӗнчен пӗр хут пенӗ, анчах та лекеймен. Следстви комитечӗн ФСБ тата полици ӗҫченӗсем пӑшалтан перекене тытса чарнӑ, уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫак уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ чухне следовательсем 41 ҫулхи организатор ҫине тухнӑ. Вӗсене иккӗшне те следстви изоляторне хупнӑ.